Misneach an seo nniu in mún obair díchoilínithe, a chur póstéir na níir a tharraingt in insprád ó réine ha bheochanna. A bagartí nniua ann inis don chultúr, ná bheann dómh sa nithú is. Ach leanan an stracailt a gcuine an impriúlachas cultúrtha a roi. Sa látá nniu ann, ní pólasa stát amháin atá ag brú síos ar an Ghaeilge. Tá fórsaí cultúrtha ullmhóra brú níos ar an tír chomá. Déantar aithris ar chlochtais agus ar nósanna cultúrtha passanna go fáil foréir. Ach tá cuid mhór daoine faoi gheasa stíl na politúla agus cathanna ideolaíochta na stát aontaithe chomá. Feictar é seo go siléir I measc an tlua a bhíonn méid oill na gré again. Cé go ndéantar iirecht é a cheilt faoin trí gachach níl seo ach aithris lág ar an gcuid is súrí de chultúr politúil verachá. Seo mar feidhmíonn an timpúrdachas cultúrtha. Dírann sé ard an phobal ar tíortha eile. Scarann sé daoine an na teanga agus cultúr féin. Agus scrisin sé samhlaíocht politúil an náisiún. Is meabhrú iad ar fóstéir nach gá a Gael ghlacha le féinúlachtaí cultúrtha an Púrlacha. Tá ar stair féin a ghin agus ar réibhlóid féin de chur gríocha ghin. Agus sin an fá a n-éilíonn Misneach poblach nua, poblach sóisialach. Is poblach nua amháin bunathe ar ceolionnas, ar únáireacht poblí agus ar féin múnaíonn cultúrtha a cinenne todhchaí beo don Ghaeilge.